Amukira nkethi ciakwa muraithiria o Meru TV nkugwate ugeni kirindato cietu cia ntuku ya narua iria ni njumaine ya tariki 5 cia mweri jo 3 mwakene jo 2024 rietwa koni ukambeta Ken Muriithi na tukiambiria na nteto cietu. MCA wa Wandi Anjia niwe mwenda ari athingatanite na kamiti ya kithomo ya kuma mbunge ya Meru ntuku ya narua ni bombere kuthoba kirugoria kirasi gya ICD kuria kaumone murade joroba kuga bagatigira ni bakujuraithiria kwa ndene muno gutigira ni jogo wako na kiwango kiria kibatere bakiaria kiri urugoria bwa murande jojo ni bombete kuthoba kimenageria gavana wa kaunti ya Meru nowe kawira mwangaza no tubakoraga gutia mirandi iria ikumba kwithirwa ikiendekethagua kirima wondi ja kumaja kaunti ya Meru. Nkuruki aria ombete kwithirwa kiugaga murandi jojo ni jumojo mirandi iria gavana kawira ombete kwithirwa kiraga yumba kuendeithwa kiri financial bill au kanyuma na aria ombere kwithirwa kiraga murandi jojo jumba kwithirwa kiambirua na ara wengwa kana MCA ojo ombere kwithirwa gicwaga milioni 9 wa kibo kirasi giki gya ICD bomba kwithirwa bukiambagiria mwandiki wetu wa NTETO mukiri weta na gutwambiria na riboti ije. Kamiti ya kithomo ya Meru County area tongoretwo ni Nkunja Maore MCA wa Ntobetwe ni baliongete nteresendi ya wandi skuruni ya kaumone kulweliora kirasi kia ICD kiwokwa araba wite ni ngwe yao ya kuoversight irasi bira bionthe biwokwa ni thirikari ya Meru County bia ICD rira MCA wa Njia Wandi Mwendali awite kirasi kia ari kia budget ya mwaka yu athiram na nika gavana Kawira Mwangaza ombete kwithira kiria kuoka kirasi kia no ntobo mpatho cia kisiasa ontobotebu ikiri mutongoria kwithira kiritangwo ikario cia kuria kureta witi na mbere maturene ruari officially ireto yo commission kirasi kiriko kiokwa na bweru ari to karinyana committee education ya assembly ya Meru ibe yire nyako kubwe kuona kintu kitu wa fact finding mission kana ku oversight ngoi kuendelea Meru na project imo ira kawira ireti cie ya Njia na kuibwitwe te senate kumwende naono ntuba kubwithe kintu kitwa discrimination iliyo mbire kiro shukuru so i project ya 2022-2023 na ndeyere shukuru hii minditile turoshinda kura ndona kirasi kira ukikari in fact ndaromia ndona mauru yana yarenja nara ilo twaririe na mwarimu na ashari bantore twabera twaba kirasi kia ECD na ndawa turenda kubwithia modern ultra modern classroom kia ECD na tubwithia cioro biana nontu kinya cioro bitu atete kuona ndera wa cioro bibyo ki 1986 biana bwa tumaira monka thai so ndamwa ku allocate mbia milioni ile cia woka class cia kubwithia kioro na wekira class ki desk chetwana genda tumba kuthoma mona very serious exercise ira tukwenda kuthithia ndene county yonde na bwonkara kwina skuru ina kirasi kia ICD kira gikwenda wakwa na kirori ndi kiaki manda mungabana bila tukuruta ningwe the competition of powers. We are not competing with you, you are not competing with us. Bila tukuruta ningwe na ngwe batikeze ni beja cia located within the financial year beji chionde cia tora cheta ngwe ni ribateri endo tebati kwa companies NDS kuitha kirasi keke toki mwaka muthiru kitho akiani na bathomera is like as if you are punishing. Oru kiri munini wa speaker kiri assembly ya Meru Mwendali na wite kiri maendeleo yara yange yati na gavana areza kwithira ki yareza kiri matura kamenye ndawa no wera ya wikwa senate tore gavana nontu gavana nontu ri twatenga mbio kare akurita iwa na Meru ira thoki wa na watha Meru kiwa na tu no tokwendia na tukwenda cia na tutukira na nyabira binjore mete abibia Njia ka kwende senate. In fact 2010 delegation senate this Thursday wondi ira chonde watete into bia 2022-2023 no kwendia na raki committee devolution na no monka every ward yone ira right ya yo kisheria nkona bange bathunguthete ya ero no randewa mwari ya ciara kana ega kayauka nini ndewa ya cio ela ndiri
Roni weritete ngweriku. So to very shame on them. Otengwe ward admin area ariko. Area. Otengwe ward sub-county admin area ariko. Area. Ke kiras detrenda lobby bia shekirke department ya livestock milioni yelenda reta skuru ekamone. Na muthekere akariva komona bakiona ni kwirukwo. Geke ana kioro ana beto baite thina mno irasi bikutukangi nara tuletera kirasi yake ya gitwogerwa MCA to mwandalia ari unkuma kwetena ke MCA atukulugire mantu akirasi geto kuona na cioro bia ibi gokwa mbibo kuona kioro ke cukuru yetu ete kioro ke iya nibo kuona tutari kirasi ke nasare na ira ko gokwa kuma mwandalia ari unkuma ne ora kilugire muradi yo na mbujura yo kara kayo kuroma no ntubante tuire bokumya inara urakire county ke mamo watele county governor na bakure na ndene bokwalwa biu na otiote kumya biu tuanza ito kuona bila kwethia no ntonyaka uruko mwaneko takomba kumya ko mwanere o moneti ko mwaneka nda myaka mwana obure to tumira ne musieto nkiripotera Meru TV kuma kaumonere njia wandi Gembe Central Mbeta Mukiri onko Ibwaga sana mwandiki wetu Ndeto Mukiri Nkunja nonto bari boti ukungi nawe MCA wa Igoji East nowe mucho indomiano na shumiretie na kuga agatethereria kiriko na maragitari nija kuandikwa na kinya kwa grithia sibitari na rani we mukaririte wa komiti ya ugima bamwire aja Meru Nkruki na meneretie ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na kuga titethetie sibitari cia Meru na kinya ajie no kaba gwetana mbere na kugura ndawa no ntugutisho shirikire mashibitari ja kumaja county ya Meru. Mwandiki wetu wa NTETO Jeff wagituma na kurikithia riboti ije. MCA wa Igoji Bwagaiti na nowe mukaririgite wa kamiti ya ugima wa mwiri kire assembly ya Meru akiaria ari nterecha kanyakine na kuga ni bareteri budget ya bilioni 4 kire ugima wa mwiri na kuga boja kamiti ni bakwendekithia kinya waandikani bo mandagitari bwithira bukithithika orindi ni turareterwe NDP ya bilioni 4 na nituraugire sibitari yetu itena nurses bakugana itena mandagitari bakugana o nikire recommendation ira ngo recommend na ira to recommend takire budget ni twandikirwe aruti bangu giba sibitari antu magana jadatu bongere staffing iriku kenda at least sibitari yetu jidwa jina mandagitari bakugana nurses bakugana na lab technologists bakugana ugena taka sibitari yetu especially level 2 ni ira twita dispensary uri togethira ina kuri juji na murutio ngugi umwe roi ndenda kuria murutio ro ngugi nasi uroriku akeja kwajua and God forbid sibitari ugeka ingonto gutewe ukone kongi akiaria ciegie ndawa mukaririgite ujo na kuga sibitari cha county ya Meru ni ciagite ndawa aje bonthe bakuriunga kiri sibitari cha thirikari kaba gwita kugura ndawa tweta tanai ajibanda uma kuruta sibitari no kuona ndawa kabandikiri baliandikiro bakandikiro kinya paracetamol untu ni mdomete manto ya ndawa umwandikiri twaje yo paracetamol nandi kilometronidazole ndawa ite ukinya kinya shilingi 100 metronidazole ni ya shilingi 30 paracetamol ni ya shilingi kibao lakini aja uyo ite kuoneka nijombe tetari kubagurira ni areugite we na kamiti yawe bakambirie kuthiurunka masibitari aja county ya Meru nikenda kinya bakaandika riboti iregatethia thirikari ya Kawira Mwangaza kugura na kinya kuandika ndagitari kwa tukambirie kuthiuruka sibitari jionde tuliambiria na level 5 tuina level 4 tuina level 3 na level 2 na tugathiuruka na health committee batu ni to nchogiri speaker gadoja mwanya mtu ni watu kinyangari ya assembly kuthiuruka neo kenda to make sure to kuona sibitari yetu ri kuendelea nkuruki mutongeria ujo nongerete na ndugo unto tuletega tukona tukirwa speed ni ya 1000 kwa kugethwa speed ya 1000 ibati kuja kinyama sibitari yetu
twakije spindi yo 1000 ni tukuona ndawa mashibitali spindi yo 1000 maternity rate kurutanguwe ni kuambiria kurutanguwe spindi yo 1000 ni kuandika nurses kenda sibitali yetu mwaji ambambiria kinya kugia na imani batika kujita kagure untu nale betaga uritokerwa kagure ndaho ali tijaja ali nterecha kanyakine ara kujita kulira Meru ajibaire bakuma wandine yawe na kuria barabe na tubesa gutethia bara batiguchiumba muntu bati kumenora kwaga ni untu ni condition benayo na especially gutowe na kwajua tare no kuona mwiti kuguru ni kwimbi murethi no ena thina murethi na kuija sibitali every weja o mweri tare mweri yungi murethi akeja kairi no kuona akenda mbesha akeja kurutwa ruji akenda kone kuandikirwa mandawa kwa ni kesi tukaendelea kumithingatia nani ningwerutira nkendelea kuthingatia kesi eje murethi neje mwenda tuone mwankare gakinya tuthendi nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagituma. Na tugeta na mbere na nteto cietu nabo atongeria bakiama kiamba saja Meru ni bashumiretie na kugwata mbaru gambi batongeria bandini mirigone gembe no tubo amba bondethia bravo onekete kuingia muno ntere na yushia gembe atongere baba nkroki ne bathombetie ngavana wa county ya Meru Kawira Mwangaza no tubo gukira onde Meru betete na mbere na kutharikirwo ni mikora bakionda atongeria baria barethetie bathujwa kombika ndethia cia Meru iri erekerwa kirinkana ta cia nkruki ni bashokeza bago batikira ende bo no bageta na mbere na gutetera kioto gya sniper monka ndagikene ya muthia kugwatanira turena amwe na gikundi kya Niudoni turenda kugwatanira no tongeria bo kanisa ya NICA yegembe na EAPC igembe nteto iria baririe ntuko ya kiumia nteto igwete mantu ja utongeria ba county ya Meru kwethira bate kuigekana kinya na mantu nejara ja gwete wagagia burabu gukarikana area igembe north na tigania section ira nare. It is ironical ati thirikari reingi cionthe ikurukite cia county, thirikari ya Mheshimiwa Munya, thirikari ya Mheshimiwa Kiraitu ibaritite ngugi na inya yonthe kurigeria wagagia burabu kuretwa ni Thamburu na barabangi bari ntereiria baraba kwithukira ndethia cietu baketa na ndethia cietu na kinya bagasababisha ikubiantu bau bakwithira bagitugaga ndethia inau nonto manto jaja twire gukarika tutaigua ngavana wa vathatu wa county ya Meru akiariria wagagia bau na gintu kira tukwenda kugwatanira na tongeria baraba kanisa ya NICA na tongeria baraba kanisa ya EAPC ni oju gokeja kwethira tukarekeria turo tongeria wa county na ingavana quadres ng'ombe magana janana kana ngiri imwe chieta na borona chieta na Thamburu chieta na Ntorobo iria ingi ochoke umagare okaeja ne ng'ombe imwe. It is an insult to the intelligence of the people of Meru. Governor, you have a responsibility. With the responsibility gote ngabana onge arethi benwe kanywa gaku gote no gakugikana igwoka architect wo kya Meru ware kanto bayero interview abaikiria ng'ombe rumwe igwokwa autha wo kya Meru te okyo kurita Meru igwo gwikira kya Meru gote ng'ombe ngiri imwe chiomba kuiwa okarekia ng'ombe ngiri imwe mutindwa chiojora kuma gakoromo ne mwanka makutano tiri ng'ombe ngiri imwe tutekwerwa nete ng'ombe ngiri imwe ikuiwa ikathingatwa ikaura indikana ndikeretie TV ntuko imwe
kuri muntu augire ng'ombe speed ye gwita na ntuko nije kene therefore guteu ng'ombe yomba kuthiria ntuko etete kilomita kinya 40 ende ng'ombe ngiri imwe igachuo ikaura kuri gita kenyeje ng'ombe chiyagwa chieteria marori ni tonga multimillionaires ng'ombe igeta kilomita imwe igekero marori ne marori ya ogeri mathigi ya kwangura tairi na no mukamba mbere guciuria kinyanga bano unarithetie ng'ombe Rwanda ru na tukwirwa na banke barabanene barithetie ng'ombe Rwanda yu chiomba kwithura ng'ombe iriwa igikagwa ranchi ne yu chiomba kwithura ng'ombe ya ntubeto bakuiwa iriwa tugachoka irwa kamwe ka ng'ombe yu igwete guchunkunwe uteu ng'ombe chiomba kinya kuma na kinya kimwe chithera igukija mwankeni othamburu na Meru na ino mwanka kwithira kuri ng'ombe yu igweta na ng'ombe yu ikuwa ngiri na antu bena bunduki chiagwa ne atongeria na kuma rira askari beto baitero NPR yaiterwe na iro wamba ng'ombe burangera ukaigwa ng'ombe igweta ngiri imwe ito kwenda now bau bena maranchi including bankabana chiamberia ku investigate kethira ino ng'ombe chietu igweta gikundi kia niodon ito chietetie kuthinga tamanto ja sniper mwanka aronjeko conclusion. Get me right. Mwanka aronjeko conclusion. Anto baba kare wa kuandika mitandaoni bloggers baba kule watubecha gutura kuandika mitandaoni na tumanto tungi na kugeria guturita mutaratarene juu untu butekareka no buture kuandika na aru abugeria kureta side shows yangambe chikule wanga manjange ja ukara lakini kambwireni tureterete manjara jan tariki 29 igambarira kenda tumba kweja na a very comprehensive statement on our way forward na baatu ndenda kubashwa as long as we live tutetiga tutrona geoto sniper gikuonekana get my word bwiratri next week tukaeja na mwerekana next week tukaeja na course of action na mbwireni we are sparing nothing kudiarise gikuge sniper kudiarise justice na tukirekana na riboti una mbunge wa gicigo mbunge gya tigania West John Mutunga na tareretie ugua bwawe kumana na kuingia kwa makareka ja kunyamaru kwa kiwendo kwa ana kana antu kuma gicigo na mbunge kiu gya tigania West kulingana na Mutunga augite kwina bataya na barabara ikite kuragana kwa mataro ne ukwebana na mantu jajaja nkruki nongerete na kugo tumuri wanda wa Shiambogita ne bomwe butumeta makareka jaja jakaingia kirong mba arungameri ba ukaria gukana na unywe bwancho bi na kinyanda wa Shiambogita mwandiki wetu wa NTETO wanda muturia wa Therenja na kurikithia uge bobo Ishombunge katika UNES John Kanywethe Mutunga na makirite ntukembethe bara kuiba chukumete kiro tumeri banda wa Chambogita onto bara butumete kinyana bara kumba kwetha bagita thukuru kiri kishombunge ke kumba kwethera bakenia gwenda kachietu tafadhali itumenya maisha ya maana Murungu atakwere maisha kienda we utura stare menjo vi kikorongo akia yakora lyo lyungia kiongo no mantune yangi o stare neori lakini kwetha ro rongone nonto roma mbibange baita ngwe wote muntu nankwenda kurinya kimera kira twanda kana mutia yo yoka kwetha yote na faida yoro yo diri yomi yokwete muntu tukomba kwetha na faida ka kombo ite njere riku atithere muntu na maana na binadamu na bwiko na maana muntu tika kwira korothenjwa ari wanyama cha mwili ng'ombe nyaka itabora ikare yekirikiwe mutu yaira okumyoka ari uwe chuwe kiongo na okare nyama chayo muntu atiriyawa muntu ariwa mathithio yawe na ngwe chawe nendo ka kwithia ukira rukiri kiongo kiliungiri no choko itoko oikiona raringi kitakuligura nkuruki yau kwa tuiko tubo kumba mwanga muguru yorari yako ainya twana tachukuru tukwambia kunia kubure minya ngwira Murungu aboere kuthinere nene sana kiri mugongo yetu au buru batuki mbango yetu ra munene tu twabwithirie kwi twina objective imwe ya kwaria na bauwe turenda kuibanga
twara iria na bara nini bai cukuru ndikenda bateke kuthiata makinya yenu bara bai primary bara bakinya teenage kuma mwana miaka 10 wita miaka around 13 14 utwabariria kabisa na twibona kiambande example ye uwe ibo ngwa loi ende kidogo tukona tukona nile wikionelea kithuku ukiakone tabia mbaya kuruki wete na mubango uyo twara family njanake kumania no tabarikia ko kunyamaro kwa na bari baraba uri withina bom ibaitwa young parents baraba gurene onendi kwembiche mandrone kithilunga ke mutandao muntu akuchite mwekoro ya mburi na muri bantu ya mutu tona menya akwitho kenda kwela ngundi muno itocho ntomurume ngibita atia uronwe kithia wo ntomurume kabisa buru kithia nuchita muntu puro ntomurume ongi weta uchamuka uronwe no ntwako batombere wa kurwa ngundi ende we ni aibwene muno wito uchamuka wita atia omwela ngundi umuringanya naingeru kwe mugino murekondi naingo ite kinto murume nyawe na bakiara bakiona ni sinema sinema mbaya sana watu tuchokete kwithoka ari na ekuru na makosa mathuku kabisa no ntubatombere baitangwe yeu nende wewe kwa kinyira ukiva young families tukata twene kundi kwa young families nikenda tukomba kuba kanya baria baibo tika twabara kia batwi katugenda create opportunity baichonko na baibo bo aibo ko bonko loi ana bara nini bara kimantu yo baibo bongwa baikanso baibo bongwa bakurani bailanitie ana baba wito youth bakurani bailanitie bara bai school sana antu ba young parents bailani na kinya elders together wene kundi elders mutungari tia kiruru thandikibwa barabara ya kuma kaleate wita kathangali mwankera kuru umeita rakaraya no ntu mwaka muthiru to launchire kenjai jira yongi twara kithi jira yongi twara utara nkomo nende ni itarambe ona leo no ntu ni itarambe o igutuma tweru ari barabara chenu cia advertise mwaka muthiru na ito advertise barabara nyingi ma tiania west ibije barabara chetu tubithaga nya kilomita 1 tugire twato kubithaga barabara kia atumirika miaka yo 3 itachokera ringi twitha tuka bithe grading tukainyilia twajoka twekera maram tukainyilia ringi barabara tuwesa sawa ikomba tumirika miaka ngurugi ya 3 nkiripoti na Meru TV kumatia nembe Adams Muturia wathirija na tukirekana na riboti unabo akariba kuma ntura ya Kamarete wandi ya Kibirichiani bashumiretie na muthorojo munene ikirea bakuga tongere bawani babatezaniretie muno nkuruki bageteta ni wagi bastima kuthukanga kwa barabara cia ntere gatigati na kama thina dangi kathumba mwandiki wetu wa NTETO gakiwa mutegi na kurikithia riboti eje akariba nturi ya Kamarete wa ndini ya Kibirichi bumirite na muthuro munene kiraba kugatongoria boi babateyaniretie muno bakithete wagi bwa stima njira kuthukanga ntere na mathina mangi nkabu tutiona ara tumira bwajairi nya machini yongo tutiona tumbokethero nkano jaiji bokona cie mundene naja na marinya jaja tweta kuthikanira tuga twikia report eje kwa MCA tukerwa report yongo na tobati gwikia kwa ngabana ukejo taga njire iriga kuringithwi machini mbugo miaka 5 ethiri na inyankuru kino ntutwirigeta kuona machini guko twana tumunye tukona machini kwa tumatuka tuli na ndei Kamarete tutoma kuona stima guko ina ikingi na kato karato bioneta na metho ukarigana kina tukugura sora tuleta kendana bathoma ugure sora ugure mbetiri ete kuthirinya mweri itatheruka anga bukero bukure chanja control yu cha control sora tugaturo control kana tulenda stima ya bange manto control tutakwenda kugura sora cha control yunini omwanda njiri makingi wakwa na yeja kurwa na jareta ante amenya yongwa gitumija kuru imbi retire nkijanja ndethe makingi cha kurirwe batu tinjira raja tistima tuna tukirikiyo ututombotetheka roje tworanya thina kuigwa tukiuga twena thina nkutho aje yo Kamarete kinya thina roje twene onto bakurigari batu twathikira ntura ingi tukuigwa rambo wa exchange kenda chite kaka kali batetheka na roje lakini batu ntura ya to batu ke roje Kamarete tutero roje buru na inyaro na to na ru tutotongana buru na enja rongero gwetwa rwa buri
Rojero irwa ntuku imwe rukarara rugeta na mweri twire twichanjwa magana gatano na no tutochanjwa magana gatano twitwara tukarita mbeca iu tukaga buru Nkuruki atwire katulinga ira kura na kati turingete kura na tworokere garoro ngire twaringira aheshimiwa bonde ni ora muntu atekora na rieto twabaringira bonde no tike turona nare ku naja batu twiromba mweshimiwa bonde bakamarete na batulikane no ntole twaringa meyo tino gutego kamarete ni eringire maroro ini eringire katu kamarete tulinga ikari lakini ekerwa area kibirisi ne na maendeleo gute maendeleo tukona kibirisia no ntubatu njireji ongwa njira ciongo ire sikwerucho tubatere ko tukiuma ire cithithetwe gute njira nye moto kona twebui o makenjirewe na makerengire muro kamarete eta sukuta maro ntunkano cieke thona mo cietiga gotega na nkano nekethi ndenkano itekethi na nde batu twagitinyora tumba kuthire bururu barithirikire na kuromba tongoria bara bathurire na kura kubariungira ntureno na kubathiriria thineno batu atukwenda ngavana jo tuthithiria barabara no tutiomba gwitira barabara ne imeguru na kingi batwe njireze tukomba kuretero inyarori kana ingi agwete MTF ego ito taga TV ne tukona eto MTF neze na tuletere ona aje tutandasire njire eto ebwe bwaga mano ntore kamarete na ndito kuga ibwaga batu tuthikiru nyakethiri mama igwe report yetu itweja tuthikiru kiriro getu tuthithirwa njira tabadhari tuthithirwa njira yeje yetu na tukagwirwa twiromba njira ici yetu tukathithirwa nturene naja twaigwa tugwiritwe o bangi bamurika irwari ni utokwenda kera ndikiri tokwenda atwegera stima kamarete batu tukuinya tutithoma na inyinga tutigura kandu tutumire mesiri ebikara twathuranire batu tulenda tuturetero stima na mwechimiwa neje mwechima ndikiri na mandamu kabana otutetherie turenda twe aito tutethwe ni anene betu ngabana na tutethie buru atuthikirira na ni twe tureta maendeleo ja roze na sima tu twareria runa tukake na kuma Kamarete ondini ya Kibiriche gishuo mbunge kia Bore nkiripotera Meru TV yokambitaga ki Mutegi Ibwaga sana mwandiki wetu wa NTETO Gaki Mutegi nontu bwa ripoti ukonge na kumearia pia wa mjumbe wa Marabo na kinegeni ya kuga mwana kinenkiro ambasari no mwanka ombe kwithirwa gwete max magana thatu kumakire shukurusha mwingine jokiretwe na njira mwanya arakari kuma Marabo na bamwe batongeria kumatharakanithia bameneretia miarie juntu bonane inare aritwa bange gishigo mwege ke barene meshi nontu bakwa bishi na bamwe bakarikia form 4 bakaga gwagwita nontu bationa mbesha cia kugura baruga MC wa Gamba Ngombe niwe bwana Njeru Hingara kithwali musarena jombere akumeneria giuntu gikiara kuri mujumbe wa Mara karakembioki wamuna ritingo ge bangi gukaranthi kuruna gutajana giuntu giki nontu ana bonde batina umbani bakugwata maxi magana jathatu mwandiki wetu wa NTETO Ndagara Waiguna na kurikithia ripoti yeje Dojira twera kwaru ategejiga mugeke mara nambana na yari barabara mere bisi batayaga chukuru nonto bakwethero kite yambasare tinenkana gero kiria na bonde neto initieta kumboka ijago na tonge wayana jimo kama tikionda wa mjumbe wa Mara bwana kinegeni aratharete ko watambasare gejiga mugeke mara no amwanka mwana watire maxi magana mathato kuma chukuru cha mwinge na wa mwanka na jire ngirie 10 automatic ukipata max 300 public day primary school in Mara constituency automatically unapewa 10,000 per year. Hakuna hata kuomba. Kwa hivyo nilikuwa nauliza teacher mwaka huu tumepata gani? Tumepata ngapi kia njuki? Akaniambia hakuna. Kwa hivyo tuko na kibarua wazazi. Ndeto ini kimenerwa na NMC wa Gamba Ngombe Njeru Hingara agakiuria bwana Kenegeni wa mwana mujumbe wa Mara karekembioki gutigana na mutugo uyu na gutigiri bakuganania na bonde nikenda bagwata kithomo nontu gutire mwana tabatiri kunenkero mbasari mbuge kanti kauge mbali ya uma kanti kalia uma Kenegeni nafikiri bado hajaenda. Nilikuwa nataka kumwambia namna hii, hata kama wanoke wana mambo ya njoke bati wataka maxi magana matatu ibare kero busy tabaraba ni chuka
babe chokoria babe kira mali otire muntu tare bagogoti antu beto tie muntu tare gogio ani banengerwe bisi nonto tie mwana withomithagia o nthomithia ndagwa njoke mbero tinengerwo mbasari ni una daurabu antu banengerwo mbasari bonde Kariuki na Kinegeni na mheshimiwa Kareke kwa heshima kubwa sana, endeni mupange bobanga bange antu banengero mbazari bonde na kuna scholarship, kuna kezi stand iko hapa chuke kama ng'ombe. Mheshimiwa Patrick anapeana watoto wote wale wako day school wanapewa inatoshana, wanaenda kusoma. Ndeto ino cia magana mathatu ga kwende kara kwa tabathatu ni ntire bagoti ndeto ini kinyerwana na kariba gonto goko araba ugitana bange gonto goko batere mwerekera nonto bagotayaniru mujumbe wao Kareke mbioki wankorogia miaka 10 nonto kinya bakarike form 4 bange barikage nambara zira na chukuru bakagambesha chegokora barwa nonto mbasare ne orire mara leu tio twina kieya na tiga nkwire twina kieya na tika tukenete kedwa no takante kwirwa di kambe rwande na ikano kiganata ana bauperwa ba form 4 kabagire bwakorora gitumi nembi twabangerwe tamutara tara tandawa ira cieta kwajia miaka ila butije bile bukomenya egitalia administration ya Samuel Mbaira gwa kware na kare technical institute antu bakare bukomenyogu lakini non twa leadership mbaya ya kamatwa ya di kejirani beto gonto na gonto wanapotelea huku wote ndaka ikemera gaireru na igenyunya kira ikote uma na pombe haramu kwa sababu they are stressed kwa sababu hawana mahali pa kwenda igumane na ndeto ino pie wa Kareke bwana Kinegeni akone igoma bokwarwa aramura gutayanire ndeto cia githomo na kugarukira ndeto aririe mieri mike ya kuruka kwithirwa kamara baingirite roje rutikanywe gothaka togu anto beto ba kuma koraja baba mwite tharaka na to tiguraga ruji rwa kunywa roje ruyale rwina mpio muno rwitagwo muringa banana na ni rwa fili miariera kinyaga thombetwe anene njero ingara manto maroyetia kumbea roye watwikira buingirite roye ruri anga utatwikira buingirite roye ruri na mekoi ebayitwa na mabai abu bayi ukigwe na nkoro ndugwa to kainga roye bayi ukaingira antu babange bayi kuya ibuta ukainga roye ro mara watwike free ro na daraka barerero shilingi 5 saitani afanye nini anga iba yagakurekera kuma kaunti ya Tharaka Nithi nkiripotera Meru TV rieto kambi tandagara waiguna ibwaga sana mwandiki wetu andatondagara waiguna nonto bwa ripoti ukungi na kunyuma ya kariba geshigo mbunge kia mara kuonania kura kungonero kwao ni kumania na bora waziri wa karia bondene Professor Kithure Kindiki aganiria location na sublocation shion ire geshigo mbunge kia mara na ndi mwakuru kana mutongeri wa mwakuru kaunti na Tharaka Nithi ni we Susan Ngugi Mwindu na shumeretie na kuga na shemanete na waziri Kindiki amwe na munini wa rais Rigathi Gachagua kwarire giuntu gikiaritie jaja kagita karia gukomanite kana gushemanite na Kariba Gwanjao kuthurania maoni ja borea bakwenda sublocation uchi ya shimba kuthoro ikiganwa mwandiki wetu wa NTETO murimi wa mbogo na kurikithia ripoti yeje Maya waziri wa ukaria bondeni gukundi guruni Professor Kithure Kindiki gutangaza ndeni ya gazeti ya thirikari kugaukania location ya mwana sublocation njeru gukundi guruni akariba ntere ciegwanja ukirumi bonanirie kurega kuganirwa kwago ibora ciaganirwe kiri gicigo mbunge kia Mara na bona taka batigirwe nyuma umania na bobo ibashuire mubunge wa Mwekuru ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Susan Ngugi wa Mwindu na kumwiresa buraba kwenda na muthenya wa imundi Susan inegitwe kirido kiago arakomanite na atongoria banteri inu kwithirania maoni ndathire mbere ndereza CS wa Interior Kithure Kindiki ndiri kinya deputy president na batwira bo daino batikwenda mantu makaragua makarata mutongoria wengwa wauga so twerwa no tuchokire Kiromi location to the public participation terenge twaruthe ya Mara na ntaya Tharaka Nithi nwe kuthingatirwa ntunderwe tumekwa state departments so daino tukuya Kiromi location tutongoretwe na ACC wa Kiromi Waganga division twina acting chief wa Kiromi location na twina assistant chief bonde ba Kiromi
Ikumbo na Kariakomo. Kuringana na akari baugite betiganiretie ntere inu kugaukania sublocation ithanthatu na location chiere. Gintu kia mbere kira tubati kumura tusukumire ni sublocation gieto ithatu igawa into 2 die imeke 6 tajio Kariakomo West, Kariakomo East, Keromi kigawa maita maire na Ikumbo na rigawa maita maire. The 6th sublocation imeke location jiere Keromi West location na Keromi East location. Na wao twashoka twamuria atusukumire division ino ntunene muno ne umejiri ituke kwena Keromi division na kwena Mugumango division. Na matomara betiganiria mungwa na bauga ibu bauga munga akamata bire medania siezi interior na murungu atedia na makurombora tu na reverend wa marombera gutia mantwamu gazeti menduringe kaya igekirwa. Kagita ni wagakususani na kanukitie gionto gike kurega gutumirwa giciasa. Na gintu kira ndengiuga tafadhali umri tutikwijite age siasa antu batikali bagitu mistekaga no twatungene twinde tutwetwana twa mtu umwe twathara kanithi Reda ino bukabanga bwandikwa tutano ganga lakini twaga ukari tukandikwa tutano Mugumango na tutano mbio Keromi utuko no maendeleo so ndenda kira mtu mnde na itigakaro tu kisiasa cia Susan cia 2027 gatukwenda Keromi ekora na ubenge muno bakuga nagu lakini Keromi kabambetire ningo inketo mindeja kuma gususani athire imwe kwa imwe mwanga gituo kia polisi gia Keromi ira gitari na stima na bisa umwe wa gituo gike arauga bakurukagira kagita kaomo kuruta wira yago. Ile challenge ambayo tunapitia ni that one of light, and we are very thankful if you can see that one, because this one should be an office of 24/7. Haifai hata ifungule dakika moja. Stima ndio kubwa zaidi, hakuna challenge nyingine ambayo iko hapo. Usani arabatigire etare kumurika etare rigatumika gotugo gutigira bantu agukwena okaria bwa kugana. Kenda rete mde ika fast endi butie fast endi eta boro maga ogete oruaga ndamuna nyoro kakaba mocha kwa ukiyo kinya sibitare eno tie kare tastima kora ndeni ene tie kare gachanjira baba dimo ketue kere stime kanini gakauge tugeni ekiruge tugeni murimi kiba mureka gere kindo wantu bamutagia tuta. Kagita ni wagakususani na rutire mbetwa kiri mubunge wa Mara Kareke Mbiuki gwikira gituo giki stima araugite wanabware makabekira sora cia gutumira na bware manonto giki gitangurite na mbia ciakwa nonto very soon tukubanga mubango wanga afu igurira tumaki tutu ntunimata ikizindikana ntatafuta zingine mbili tekana niweke ndani hapa na pale kware mainde by December kaira bondo da hata kama ni sora kubwa peka goro tusora tukare 24/7 kwe huko kwetege bakere keri no tonyo kwara minko rutanashia kwa boke wangu aka drift ngwaka mbi kwara minko rutanashia kwa ntono bipo agetirata bipo ampere lakini kwetege mpia gashughulika kwekira transformer twathimo no bateke ro tukageta tukaruda Muthiani Susani na thukirie mwana umwe ntere inu na kumwira cukuru ya Kajondo the boys. So they know watu ejera musheri mathanduku ya merengeti ya matresi ya mbi era nene nkuruda uniform tendi enda ngiria around 12 inu yonde nkuruda na bika toto ninto aboke igorale napo tinda kunigia limwanga mwana tina chabuni hiyo ni vitu kidogo chairman si ndio ndio tuana toa ndena toana kila mahali koko kila mahali nimepeleka watoto nitaendelea kupeleka hiyo vitu vingine kidogo mufanye tibu. Kiripotera Meru TV kuma gishigo bunge kya Mara Mbita Murimi wa Mbogo. Ibwaga sana mwandiki wetu Anteto Murimi wa Mbogo nontu bwa ripoti ya ukunge na kumubunge wa Ekuruaja kaunti na Meru nowe Elizabeth Karambu Kairamia na kaboria wane bariongere matura mwanya ja kaunti na Meru gushuana na baraba tomba na gweta shukuru ni onto bwa kwa fisi amwe na baraba tirashoka shukuru mashoka jaja mama safi na joketia na baraya tirimere maturene na kubaronge mairangarama shionde shekidhomo kire shukuru mwanya. Tumbita wa Sam Dr. kuma ofisini ya Mheshimiwa Karambu Kailemia na naruga tuiruterera batigania tukaina program ya gweta ku assess ana bara tumbete kwa tu sponsor from our office na intigania East tugweta Tigania West tugweta ruterero wa Meathene tugweta ruterero wa Kianjai. It was just ira gweta random
random ana bara tumbete kwa tukijukira ntutu na ana over 300 students, but now naro kari tu weta randomly weta kutega ana bau na kutega anja chiao tukiona challenges irapo kurukira because we have come to learn that ana baba pamoja na challenges chia kinya uniform bangi bena challenges kinya ntu akurara bangi bena challenges nja chiao na kulingana na mheshimiwa twitene mheshimiwa Karambuka Ilemia twitene taira wabanga gutethia mtu obati kumutega to the fullest, so itumbete ku realize ana pamoja na thenenya ekura nja especially barabe day schools ikia tumitumbete kwa tugitanja chiao kwa sasa nja chiao kuna challenges irapo kurukira ana baba iba guitaji encouragement ku tukabariria ikia na bomba kuthwa bakithoma bwega, so nao tukaitigania choizire tuambire tigania west twathiriria tigania east twathiriria Muthara Karama thai twe aja murire nio tukuthirairia process school itukwenda kujukinya na baba ingi muno ba day school bara tukumba gwita na mbere tukithomithagia no tukwona ibo bainyirite muno kwana mwana day school nura muchiari aremi gwikia boarding school ko itutegerete tukona ana ba day school itukwenda kubajukia na inya na tukiba supportaga ikyo tumatwita tukira ithanja nonto itukumenya kwina thina na tumenya inabakaraga kana inabararaga day schools nonto nio muchiari mbuga akaromba uteithio kanisene akaromba uteithio nturene akaromba uteithio kire majirani na tukuja kurealize na baba bagutaji support nkuruki nonto mwana ojo atina kuorara Wazirimi wa Ilemia ibo yano tugomboera mwana u akathoma na atethuka na atethinya njeo kwa utwe mheshimiwa wetu women lab kuija gututethia na gusupport ana nikenda bakomba kuthire school ito kugururwa ntubu muno no ntubu atoma ana bathire school bwega no ntone ana babome na eu kinya twega tu support kubabia kore in the next 1 or 2 weeks tukethwa na women economic empowerment kwena mbeca cia ikundi cia ngafu tukaethwa tukithiurunka tukeja na mbeca yu acha tigania especially in tigania west twena ikundi nkurukia ikundi thate bila bikethwa bike benefit in tigania east kwena ikundi 28 bila bikethwa bike benefit na mbeca yu cia women economic empowerment, so inkuromba inya wananchi itumirie itwetere itwatongere betu nabo atongeria bo murengo Joas Miora umoja One Kenya Alliance tukuya narua ni baumerete na kuga bo batigukenera uria thirikari ya Rais Ndagitari William Ruto gwetia maogoti kire ya Kenya na onto Kenya na ndene ka bakunyamara onto bona na nkuruki atongeria baba Basimio ne bogete ne bagukenera uria Kenya bakwenda Raila Odinga tueka murungamiri wa Africa. On the state of the economy, the summit maintains that the view that the tax burden being borne by Kenyans is unreasonable and unsustainable. The Kenya Kwanza regime is failing the test of being caring and compassionate. Paying taxes should never be a punishment, but a patriotic duty. Under the KK regime, taxation is a punishment that is hurting the entire economy. We remain opposed to the 16% tax on petroleum products. We remain opposed to the housing tax and its colonial undertones that make it look like the infamous hut tax of the colonial era. We are deeply opposed to the high pay rates that Kenyan workers are being forced to endure. We remain opposed to the subjection of the retiree pensions to taxation. We also remain opposed deeply to the idea of subjecting farm produce to taxation. It is our position that forcing farmers to part with 5 shillings for every 100 shillings they make from their farm produce is unreasonable and cruel. We encourage our farmers to resist this tax with all their might. The meeting also strongly welcomed the efforts of our country, Kenya, to back Honorable Odinga. We agree this is not a partisan political issue, but a matter of national pride and image. We are united
on this. As a coalition, we are committed to stay united and stay the course of holding the KK regime to account and to fight for the rights and dignity of the people of Kenya. In that regard, as we support Honorable Raila Odinga for the AU position, we will also support the right of Kenyans to an affordable living, lower taxes, and a functional economy that guarantees. Na kumania na riboti uo ni otugwikira gatanta muthia jo ndeto cietu cia Meru TV ende kerentumirire kumba kuthura ginkinyagira kagite na gaka ni ati thirikari na ndi ni kwirigirwa kurita murungamo kana mikakati yegenia na uthondeki unyagia wendia na unyui bwa nchobi ndege ni watho ntuku ya rujwira ni ntuku ya Jumatano ya tariki 6 cia mweri wa 3 mwaka wa 2024 kuria Karen mucie joa munini wa rais Rigathi Gachagua ni ntumiri ya thirikari yagia kurita mikakati yagia utumiri bwa nchobi ndege ni watho na arana ndi murungamo jo komba kuthojo kirita kwa ntuku ya ruju kiri mucie joa munini wa rais Rigathi Gachagua kuria Karen mucie munene jo Nairobi na kumana na riboti yu au ni otugwikira gatanta muthia jo nteto cietu cia Meru TV UGORO ngagucokera nkatho cia mwanya muraithiro Meru TV na gutana mbere na gutukwa tambaru ngakondera utuku bubwega kagita kega tushemana kare ntuku ya ruju UGORO rietura yakwa ni ukambita Ken Murithi.